Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna kahin sei ding hi le AdSense iti verify bol ham ti chu kahin sei ding. AdSense pin hi iti verify bol ham ti chu kahin sei ding. Hi chu bula kona jona gei nahin vetpeh diuvin kahin tem uve. Ok, kipat masang kamin chu le Bonga ahin, kakipan in ka video ho bula kona jona gei nahin vetpeh jeh uvin kipa thu kahin sei ahi na. Ten ka channel a thah na lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Ok, direct pan utin. Cha hi AdSense hi hin AdSense pin ahung in, hapta khat sunga hung ahi na. Hapta khat sung, hapta khat themkhat val a ni se, ni get ni chena chu kahin kilah doh ahi. Ka apply a pat na. Chu apply na dinga chu ipi ipi bol ngai ham tile 1000 subscriber monetize hung hi jou teng le 10 dollar hung lhin jou teng le chun apply thei bou ahi na. Apply jou teng le, apply a pat chu hapta khat 7 days kiti in hi va, 7 days sunga ahung lou jong umin, kei a 8 days jou a hung lhung ahi na. Achu chu i umna po a chu ahin. Ipi le, chu chu ho chu criteria ahi na, YouTube criteria ahin. Chu complete jou teng bou chu AdSense hi kimu ahin. Chu AdSense kimu, YouTube i hon a, chu AdSense mu lou a, alap deh poi na, chuang chu ahin. Kipa umin nangho support na jal a chu AdSense pin nong hi ahung lhung tan, apply kahin bol a, AdSense pin tua verify bol thei dinga nangho nahin koi jeh in kipa thu kahin sei na. Tua hin chu direct hong utin, kong ipi sunga sum um da, ipi um da ham vang kahe pon na, ahima YouTuber khat dinga chu dream khat ahi na, chu ka mu jong hi dream khat ahin. Chu ka hong utin, cha hi ipi kisunam khat ve ka sim ta diu ta. Remove site address first kiti in. Then speed post BNPL account number te, Mister DNN, ipi ham 2050, 2250 up to 202203 kiti in. Barcode umin, barcode umin. Cha hi Bonga Zote Manja Kuki Colony Karbi Anglong kiti in. Then cha hi khat ga sei nom chu. AdSense pin i apply ding teng le chun, i address na khu i phone number hung pe tha ding na, example a cha hi ken hung ka pe in, che phone number ka pe ahi na. Phone number pe in hi ajeh chu, che ahin vetna amahon ahin call thei ahi na. Iteng le ka kipa in, Ginsa Media kom in nona ama hin nong hin phone in, titobang ahung e ahin tin hin hetsah ahi na. Kong kipa, chunga kipa thu kahin sei in. Teng le Manja pin number, Assam pin number ka pe ahi na. Teng le cha anoi a kisun kit hi if undeliver hilou le hial kit thei na. Hoiya kona hung ham tile Western Express Highway, Goregaon East, Mumbai a kona hung ahin. Ipi hile remove utin na. Google AdSense kiti in. Chong a remove, chong suhkeh ding dan hi jat chom in. Chi ana anop na. YouTuber khat ga hi a tho ga mu hi, iti lom lom a kipah ham. Amu ho chu nahet diu hin, amu lou lai ho na, ho a kona nahin ven na, na kipa diu, iteng le lunglut tah thil bol ding in nabon un kahin tem uve na. Ahon nong hi ha thim. Ipi chu le, asunga hi ipi um ham, sum um da, ipi um da, imacha um dih lou hin. Bonchan ga lheh tel utin. Unboxing jong ahi jeng na. A vlog pa chu kahin pe din, a vlog ka ga lah na pa vlog jong chu kahin, channel dang a chu kahin thun din. Cha kisun hi ga het thei ding a chun cha ken kahin sim din na. Google AdSense, your Google AdSense personal identification number PIN kiti in. Welcome to Google AdSense. Your account is not set up to receive payment yet kiti in na. Hetsoh kei ding. Please follow the instruction of verify your address. The instruction chu sign in your AdSense account and find the PIN verification card on the home page. Ti. Enter the PIN exactly as it appear on the right and the click submit. Future instruction available here. Ti, SPT dot equal same data. Noiya chu ipi sut kit ham tile. Please note that we will stop serving ads through on your account if you did not use the PIN to verify your address within 4 months. Thanks. Cha hi, chi PIN hi 4 months sunga hi apply lou a le ipi sei kit ham tile advertising chu stop kit ding na. Advertising um lou YouTuber hina ding la na um pon. Advertising chu hin stop kit ding, 4 months sunga hi chi kibol ngai na. Ten langa hi chi hi imit la na. Na mit la u ha la lou ha ma ka, kei vang ka mit a la he. Ipi chu le, tell your PIN kiti in, PIN hi 6 digit ahi na. Chua hi ipi kisei, this code is unique to your account and the payment address will want to verify. Please do not share this code with anyone else and know that Google will never call you and ask you for your code. Chua sei hi share lou ding ti hin na. Itile Google hin itia chu na code hi ahin hol lou diu ahi na. Ati hin nahin doh lou ding, nahin call lou diu ahi ti. Kiven ahi na. Khat langa kivenna jong ahin. Ipi le chi pin hi ithun diu ahi na. Chi chu thunna dinga chu hoiya chi ham ti, hoiya kiche ham ti Gmail hilou le i account a chu na, AdSense account a chu lut ding, Gmail a ga lut ning kati example a. A video masa iti apply ding ham lang chu kahin pen, kha, I button a kahin koi ding na, chi ong chu ana ven la apply ding dan. Tena chi, cha hi hol diu chu hile verified ti a message hung ji ahi na. Give thanks, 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 YouTube creator. YouTube creator partner program time look for. Oh yeah, matai mu. Cha hi kisun in. AdSense, Google AdSense kiti in, you need to verify your identity to keep earning on YouTube kiti pa message hung ji ahi na, Google Payment a kona message hung ahin. Cha chu noi lang ve le tun tips on submitting your document ti hin. Thua bon na bol chai tin le. Example a, chi jo ahi. Identify successful kiti in chi pa hi, iten le required your payment method. Chi pa jo ahi. Cha hung ding hi iti hung dam tile Google AdSense a kona hung ding hin message. Na Gmail a hung ding na. Your publisher ID jong hung ding sign in umin. Verify your address to receive payment from the AdSense tin. We send you a personal identification number pin kiti. Cha um tai na. Chi hin, cho cho isim nom la sim ding hin, a problem with your pin ti jong um hin, bol ding da. Noi lang chun che leu hen, verify your address kiti hi, imi adiu hen na. Imi chai ten le, internet na, na lut niang ding hen na, internet Chrome ham, internet ham a chu na lut ding. Na account, na AdSense account kihon na a chu na, na lut ding. Cha chu akihon lou va na log in na lai ding hen na. Kei a hi log in sa hin. Cha hi hung lut ding in cha hi ipi hung sei ham tile. Achung lang a hi na, achung lang pa hi, your payment are not hold because you need to verify your address kiti in. Cha hi action um in learn more kiti na. Cha hi hoiya che diu ham action a hi che diu. Action a che jou teng le cha verify your identity, confirm your personal information to get your account ready to receive payment kiti in. Anoiya chun, identity verification complete hitan apply na chu na i document ki khat na chu hin. Tua pa hi i document a kona chu apply kibol a chi pin hi kiladoh ahi na. Chi pin hi hung ahin. Address verification tin needed attention kiti in. Cha hi enter the pin that we mail it to your billing address. Cha hin 6 digit verification pin kiti hi. Anoiya chun ga sim be le, you have three attempt remain. Attempt bol thei nalai ahi na. Cha hi verification ga code chu ga bol utin. 0, sei da, sei pu da ta na. 447. Chi hin. 6 digit hin. Chi ipi bol diu ham ti, 6 digit me chai teng pin chu submit bol diu ahi na. Submit bol jou teng le ipi hung kisun a, verify your identity, confirm your personal information to get your account ready to receive payment, identity verification complete, address verification complete. Ti tai na. Ti chu hin. Hin cha ha pon. Khatvei dinga chu kichai kit na tai na chong. Chen chu hin abai abai hin imacha bol lou, imacha bol kho ngai pon, verified bol a, action bol di hi na. Ti chu hin ka kipa bula kona jona ken hin ve pen na phatchompi leu. Lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Kipa.